Brazil gamsunga Carnival Festival kiti chu ana umin, hiche aumna a chun Pakai Jesu chu vethoilou tah in, Pakai Jesu dan a jong mi kivonin, Satan le thilha ho dan a jong mi kivonin, Satan ho loi chun Pakai Jesu chu melse tah in avoh ho, akai lele ho, ahilouleh atha ho chu ana tho uvin, Pakai Jesu a kisempa jong chu pung khat jen chu ana khai uvin ahi. Hitia vethoilou tah a Christian te chunga thil atho uva ana bol u jeh chun Brazil gamsunga chu ajing nikho chun mun achimin, go ahatnin, agamsung u twi asoh in, thil kidang jat jat chu ana soh in ahi. Hello loite ho, tuni nikho a thusim sei ding u chu ahileh Demon Parade, Brazil gamsunga thilsoh kidang tah khat chu ahin. Ipi hileh thusim chu pan jing u hite. Carnival Festival hi Brazil te in angaina a kumseh a chu ana man jiu ahin, February le March vel teng le hin aman jiu ahin, tukum chu March a chu amang uvin, kum ni jen COVID-19 jeh a chu ana mang tapouvin ahi. Hiche Carnival Festival akiman lona ahileh public ho in hilai muna chu parade ho abol uvin, lampi poa party abol uvin, kisuhhalna le jat le nam kikhen louna vetsahna chun kisuhhalna tampi chu ana bol jiuvin ahi. Amaho in jong von jat jat akivon uvin, maso po akitum uvin, hiti chu ju le sa ho ana khom uvin, neh thei thei aneh uvin, neh le chah jong chu ningchetna chun akikoi uvin, amang jiuvin ahi. Chuteng le hiche Carnival Festival a hi mi akidelna ho po ana tho jiuvin, government ho athilbol u adihlou dan ho, ahilouleh mi jat le nam kikah a jat phamo jep ho umchan dan ho chu ana tho jiuvin, nahkui sao, kamlen, ahilouleh cartoon a septhu, mask ho phalou tahtah chu ana kivon jiuvin, hiche hi 15th century khanga Venice gamsunga Greek hon ana man pan u chu ahitai. Tuni chan geiya hi kimang nalai ahi e. Tukuma abolnau mun chu Janeiro Field School te lamkaina a chu ana kibol ahin. Bible thu kichepna po ho a chun ana mang uvin, Satan dan a chun cartoon lim a chun mi tampi chu akisem uvin, Pakai Jesu tabang, vantil tabang, idam le ivi ho tabang a jong chun akisem uvin, Christian te ho toh chun kitoh lou tah chun show hidem, drama hidem ti chu ana bol uve. Amahon hiche show abol uva avetsah u chu ahileh Brazil gamsunga hi koi hijongleh hou religion hi adeidei kilhen thei ding, hou hi aphatum aumpoi, mi hou japeh ding tia kibolna a chun ana bol uvin, hinla amaho in hiche chunga abolnau chu ahileh Christian te hou hi vetdana ti diham kalna a chun ana bol uvin, hinla hilai muna abol ho jong atamjo chu Christian chu ahi kit uvin ahi. Hiche Carnival Festival aum ding ni masang chun Brazil gamsunga Pakai Jesu statue akitung jong chu vana kona kolphe chun ana sep in ahi. Mi bang khat in asei le hiche kolphe in ase chu Pakai Jesu ham, Pathen ham khat chun warning ahin peh nau hinte tin agelin, hinla mi tampi vang chun natural phenomena asoh dinga lom khat hi jeh a soh ahi bouve tin kinelbou tamna chu ana umin ahi. Chuteng le Pakai Jesu dan a pasal khat jong chu asem uvin, Satan le aloi ho chun Pakai Jesu chu avo uvin, Pakai Jesu jong chu meidil, meisalah khat na chun alelut u tabang ho chu drama chu atho uvin ahi. Hinla koma tou miho jong chu atamjo chu Christian ahiuvin, amahon jong kipah tah in khut abeng uvin, aho uvin, kipah tah a chun ana mangchai uvin ahi. Hiche nikho a Pakai Jesu a pangpa jong chu amaho in Pakai Jesu chu anop mi, athoudoh kit poi tia vetsahna chun building sangtah khat chunga chun pung khat lang chu akhai uvin ahi. Hitia um phat chun fireman ho in jong aboi ding ahet phat chun ama chu agalham lhah uvin hospital a chun apui uvin, hiti chun ama jong chu athi dih chen in ahi. Kum masa langa Carnival Festival ana um a jong chu Pakai Jesu tabanga hiti tabang drama khat chu ana tho uvin, Pakai Jesu tia dana ana pangpa chu phat chomkhat jou chun car a accident atoh in athi tai tin asei uvin, chuteng le thilha ahilou le Satan dana ana kisem a ana panga atho ho jong chu vangphatna toh louva amaho jouse jong chu athi chai gam tauve tin asei uvin. tukum a Pakai Jesu a pangpa vang hi hospital a um in akijen jing nalai in, thi ding ham, hing ding ham vang chu seichen thei vang chu ahi hih lai e. Kum masa langa Commonwealth Games United Kingdom a ana um a jong chu hiche tobang thil khat hi ana um in, gancha lim sep thu noi khat na chun mi jouse chu Commonwealth Games a um jouse chu ana kunsah uvin ahi. Hitobang ho hi Christian te ho toh chun akitoh pon ahi, ajeh chu milim doi sep thu noi a Pathen in kun hih uvin tia eiho Bible a eikihil nau khat chu ahin, hiche vang hi dihlou hel ahi. Chuteng le Carnival a abolnauva avetsah u chu ahile, vangam kiti ho le meidil kiti jong hi aumpoi tia vetsahna chun drama ho po chu ana tho uvin, hinla hiche atho jou u nikhat nini jou chun gamsung uva chun nasatah in mun ho achimin, tui ho asoh in, agamsung uva Brazil gamsunga town len tahtah ahilouleh agam uva ahaonau mun tampi jong chu kolphet ho jeh, tuiso ho jeh a chun gam ucha tampi chu ana kichai in ahi. Gamsung uva gojuh ahat dan hi 23.6 inch ahin, amaho gamsunga dinga gojuh ana hat penna khat jong chu tukuma record chu ahitan ahi. Sao Paulo area a jong chu mi tamtah 1730 lang chu a in u chu ana dalha tauve. Amaho chennau chu danger point a um phat chun. Chuteng le mi 1810 lang jong in le lou neilouvin aum gam tauvin ahi. Tua hi Demon Parade na chu ipi ipi ana bol ham ti video chomcha cha hi gaveu te. Tua hi Demon Parade kichai jouva Brazil gamsunga thil gimnei tah soh ho jouse chu gave kit u hite. Hichan chun tuni video hi kichai in, achaina a kahin doh nom u chu ahile, Brazil gamsunga Carnival Festival Demon Parade kichai jouva agamsung uva munchim, tuisoh hilouleh gam hon hahsatna tou hi Pathen in agaosap nau hinte tia nagel am, ahilouleh hiche hi natural phenomena asoh dinga lom khat aphat hijeh a soh ahinte tia nagel am ti jong chu comment a nahin sei ding uvin kahin tem uvin. Hichan chun video kichai in, aban video tengle kimuto kit taute.